Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Удмуртиын физкультурниклэсь нуналзэ пусйыны кутскизы. Со сяна, гудырикошконэ 90 ар тырме шаерамы спортъя ёзэз кылдэм дырысен. Элькунлэн азьмуртэзлэн резиденцияз спортэз азинтонъя кенешлэн нырысетӥ пумиськонэз ортчиз. Собере сӥё-дано ужрадъёсты ортчытон залын спортысь ветеранъёсты но Удмуртилы но Россилы вормонъёс али ваись спортсменъёсты сӥлы каризы. Удмуртилэн азьмуртэныз пумиськонэ спортысь тодмо но дано адямиос уно гинэ люкаськизы. Кин та удысэн тунсыкъяське, соос та нимъёсты ӟеч тодо: Галина Кулакова, Тамара Тихонова, Владимир Никитин, Максим Вылегжанин, Дмитрий Епаров, Наталья Падерина, Мария Феклистова, Дарья Вдовина, Виктор Кузнецов, Надежда Пушпашева. Уноез спортсменъёс но удысын ужасьёс элькун азьмурт киысь данъетъёс басьтӥзы. Дмитрий Епаровлы спортъя калык куспо классъя мастер ним сётэмын. Малпанэ, может, ӧй вал даже, что мон сыӵе званиозь бызьыло, ну и басьтыны быгато шуса. Ну и туэ тоже чемпионат мира ветлӥ. Тоже туж данъясько соин. Конечно, туж ӧжыт луэ результатмы возьматыны, но со бадӟым шаг азьлань, и али дасяськом Олимпийский игрылы. Адӟом, кызьы мар луоз. Элькунамы улон интыосъя фондэз басьтоно ке, 73 процентэз лэсьтӥськон вакытлы дась ни. Со сярысь журналистъёслы ивортӥз лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон-вылон политикая министр Сергей Шикалов. Толлы дасяськон ужъёс мимала сярысь ӝоггес мыно. Министр пусйиз: арысь аре шуныт сётон, ву кыскон, сӧзнэтъёс вужмо, лэчыт ужпумъёс йыло. Шуг-секытъёсты кылдыто люкаськем тыриськонъёс но. Элькунамы туннэ соин сэрен 150-лэсь ятыр котельнойёсы электрокружым сётэмысь дугдэмын. Туннэ тылтэк кельтэмын Ижкарысь, Воткинскысь, Эгра, Глаз но Кез ёросъёсысь котельнойёс. Туэ элькунамы 42 адямилы энтеровирус диагноз пуктэмын. Ортчем арня куспын эмъяськонние та черен куинь мурт вуттэмын вал, кыкез соос пӧлысь покчиос. Ӧнерчиос верамъя, энтеровирус паськыт вӧлмон учыръёс туэ нуналлы шаерамы пусъемын ӧвӧл. Эмчиос висёнлэсь утиськон понна чакласькыны куро. Юыны яра быректэм вуэз гинэ, емышъёсты но бакча сиёнъёсты чылкыт вуэн миськоно, пыласьконо нимысьтыз чаклам интыосын гинэ. Озьы ик чылкытлыкъя куронъёсты быдэсъянлы саклык висъяно. Кизер эстӥськон дуноя. Толэзь ӵоже 95 маркаен бензин 3 процентлэсь ятырлы дуногес луиз. Али со Ижкарын шорлыдын 31 манет но 85 коньы сылэ. Пӧсьтолэзьлэн кутсконысеныз ӵошатыса, со 1 манет но 5 коньылы дуногес. Мукет маркаен бензинъёслэн дунзы сокем ӧз ӝутске. 92-тӥ бензин, кылсярысь, 1,5 процентлы ӝутскиз. Али со 29 манет пала сылэ. 76-тӥ бензин 27 манет пала луиз. Дизель эстӥськонлы дунъёс ӧз воштӥське. Азьвыл сямен ик со шорлыдын 30 манет но 78 коньы сылэ. Туннэ Ижкарын финн-угор эктонъя калык куспо проект ужаны кутске. Отчы пыриськозы Финляндиысь, Эстониысь, Коми элькунысь но Удмуртиысь эктонъя коллективъёс. Удмурт калыклэсь лулчеберетсэ возьматоз «Чебеляй» ансамбль. Ӵектос 11-тӥзэ радъяське ни, котькуд ар пӧртэм улосын яке кунын. Кӧня ке ар талэсь азьвыл егит финн-угор эктӥсьёс шаерамы вуылӥзы ни вал. Туэ но проект улсын пӧртэм финн-угор эктонъёслэсь сюжет дасямын луоз. Концертъёс ортчозы Вавож ёросын но Лудорвай музейын. Китайысь, Португалиысь, Латвиысь, озьы ик куд-ог мукет кунъёсысь но Россия улосъёсысь коллективъёс ивортӥзы ни Брангурт песяйёслы сӥзем фестивале лыктонзы сярысь. 29-тӥ гудырикошконэ соосты Пичи Пурга ёросын пумиталозы. Удмуртъёс котьку данъяськылӥзы куно пумитаны быгатэменызы. Таез радэ но калыкмес возьытэм вуттэ, шуо брангуртъёс. Кырӟась песянайёсмылы сӥзем фестивальлэсь кунооссэ шулдыртыны но, сюдыны-сектаны но тыршом. Евровидение конкурс бере гуртысь культура юрт выльдӥськиз ни. Песянайёслэн тыршеменызы ӝутӥськиз черк. Сое выль интые пуктӥзы. Нош вужезлэн бервылаз лыктэм куноосын ӵош писпу мертыны чаклало. Фестивальлэн арамаез пырак вылез черк дорозь кыстӥськоз. Но пумитаны дасяськиськом быдэс гуртэн ини. Ульчаостӥмы, урамъёстӥмы потозы, милям возьматэммы пото, кыӵе гуртмы, кыӵе именно ми, кыӵе улком, мед сое ик адӟозы, кыӵе вань. Ну, конечно, калык турттэ ини чылкытатыны, кин кызьы быгатэ. И репетициос мын каро ни. Молодёжмы но, пичи покчиосыз но, шуэм сямен, и мӧйыосыз но. Этнофутуризмъя куатетӥез фестиваль-симпозиум туэ Балезино ёросысь Юнда черкогуртын ортче. Отчы Удмуртиысь но пӧртэм улосъёсысь кунгож сьӧрысь 20-лэсь трос суредасьёс люкаськизы. Творчествоез яратӥсьёс 10 нунал ӵоже суредъёс лэсьтэм сяна гурт калыкен пумиськылонъёс радъяло, мастер-классъёс, дауртон-выронъёс возьмато. Котькудӥзлэн ортчем этнофутуризмъя симпозиумлэн аспӧртэмлыко нимъёссы вал: «Кынар кабон», «Кемикам хемхе», «Чылкыт ву». Фестивалез радъясьёс юнме сыӵе нимъёс уг малпало. Соос пуштросэныз возьмато симпозиумлэсь валтӥсь малпанъёссэ. Таиз ужрад нимаське «Одо Маран». «Одо» кыл удмуртъёсты возьматӥсь ним, «Маран» — вашкалаосмылэн кырӟанэз нимамзы. Со кылемын на «Кырӟан Маран», «Веран Маран» шуонъёсын. Юрий Лобанов, симпозиумез одӥгезэ радъясь, «Одо Маран» кылтэчетлы мур валэктон сётэ. Одо Маран. Мар со сыӵе? Со асьмелэн Удмуртимылэн туж аспӧртэмлыко кырӟанэз, утён кырӟанэз. Асьмелэсь Удмуртимес, калыкмес, эти историмес, ваньзэ, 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 ваньзэ утись кыл та. Одо Маран. И со собере эшшо луэ асьмелэн удмурт пуш ласянь дуннеямы ӧсэтӥ пырон. Валамон, ваньмызлы со ӧс усьтэмын ӧвӧл. Соин симпозиуме но вуо калыкмес гажаны быгатӥсь художникъёс. Туэ солэн ужаз Удмуртиысь суредасьёс сяна, бускель улосъёсысь но кунгож сьӧрысь усточиос пырисько. 28 художникъёс уло но ужало Балезино ёросысь Юнда черкогуртын. Сӥё-дано суредасьёс пӧлын трос егитъёсыз. Малпасько, туж мыным бадӟым шуд усиз, мон таӵе фестивале сюри шуыса, малы ке шуоно, татын туж тунсыко адямиос люкаськизы, туж сыӵе даноесь, мон шуысал. И мон витисько та симпозиумлэсь кыӵе ке но аслым выль шӧдонъёс, кыӵе ке но выль, кыӵе ке но выль мылкыдъёс, тани аслэсьтым пуштросме кыӵе ке но развить, шуом, ӟуч сямен вераса, кыӵе ке но выль шӧдон шедьтыны. Художникъёс пӧлын вераськон мынэ этнофутуризмлэн кысон вакытэз сярысь. Симпозиуме пыриськись суредасьёс солэсь азьпалазэ герӟало туала улонлы тупась, выль технологиосты ужазы кутыны быгатэменызы. Для меня этнофутуризм — это, наверное, вот такой микс между современным искусством, в том числе медийным, компьютерным, дигитальным, и какими-то этническими корнями, которые вот здесь напитываешься. Вот эта связка, она и должна срабатывать. Суредась ведь басьтэ кужым калыклэсь, калык мурлыклэсь, мурлыкезлэсь, а мар шуоно. Потому что быдэс культура со потэ калык пушкысь. Со современной но культура, туала культура но со герӟаськемын калык культураен. Потому что и туала культура со берытске калык понна берытске на. Этнофутуризмъя симпозиум йылпумъяськоз 10-тӥ августэ бадӟым адӟытонэн. Котькудӥз художник Балезино ёрослы быдэн одӥг ужзэ кузьмалоз. Светлана Кибардина, Ильшат Тагиев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Нунал.